Okay welcome everybody, מען האלט דא סימן רט"ז סעיף י"ב. וואס גייט מען היינט רעדן? היינט וועט מען רעדן פון אתרוג, צו מען מאכט א ברכה ווען מען שמעקט א געשמאקע אתרוג, אין יום טוב, פאר יום טוב, נאך יום טוב, און וואס מיט הדסים, אויך של מצוה. מען דארף געדענקן אויסצושמועסן וואס איז די דין אויב ס'איז נישט פון מצוה, סיי הדסים סיי אתרוג. נאך איינער האט דא צו איינער smoke ט בשמים, ס'האט א גוטע שמעק, וואס איז די דין מיט דעם? זאגט די הייליגע מחבר. סעיף י"ב, מברכים על המוגמר, פירוש בשמים שמשימים על גחלים, מוגמר איז א בשמים וואס מען לייגט אויף גחלים, אויף א הייסע coals, און ס'שמעקט, יא די smoke, ס'פארברענט עס אזוי ווי ס'קומט ארויס א געשמאקע שמעק. משיעלה קיטור עשנו קודם שיגיע לו הריח מאכט מען די ברכה. So ער מאכט די ברכה ווען ס'פאנגט אן ארויס צו קומען, ס'פאנגט אן צו smoke ן, נאך פאר ס'קומט די שמעק אן צו זיין נאז, זאל ער שוין מאכן די ברכה, אבל לא יברך קודם שיעלה קיטור עשן. מאך נישט די ברכה פאר ס'גייט ארויף די smoke. יא, so א מענטש האט אזא מין זאך, איז they had their own way of making smells אמאל, יא, די זייער אייגענע שפריצעראציעס דא, געווען smoke, קוילן, ס'איז ארויסגעקומען א געשמאקע רויעך, so די דין איז מ'דארף אייביג מאכן די ברכה פארדעם, פאר מ'שמעקט עס, וויל מען זאל, וויל מען מאכן די ברכה נישט צו פרי און נישט צו שפעט, זאגט ער ווען איז די ריכטיגע צייט, פאר עס נאך געשמעקט אבער ס'גייט קומען any second, דאס איז ווען ס'קומט ארויף די smoke, נאך פאר די רויך איז שוין די געשמאקע זאך איז אנגעקומען צו דיין נאז, דעמאלטס מאכט מען די ברכה. זאגט דער הייליגער משנה ברורה להריח בו, סעיף קטן מ"ו, להריח בהם, ס'הייסט לאפוקי מעשן בשביל לבטל הסירחון, אין מברך עליו כלל, ואף שנהנין מהבשמים מאוד. כלקמן סימן רי"ז אזוי מען גייט בעזרת השם יתברך לערנען. ער זאגט אז וואס, דא שטייט אז מען לייגט עס להריח בו לייגט מען די בשמים אויף די גחלים, צו שמעקן. וואס מיינט ער צו שמעקן? מיינט זאגן צו שמעקן גוט, נישט אוועקצונעמען א שמעק. אז איינער האט א שלעכטע שמעק פון א בית כסא, אדער א מת, אדער א whatever it is, עס שמעקט נישט גוט, און ער וויל לייגן, ער לייגט א שמעק כדי עס זאל שמעקן, צו באהאלטן, באדעקן דעם נישט גוטן שמעק, איז די דין איז אז מען מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם. קודם שיגיע. פאר ס'קומט די בענין לכתחילה עובר לעשיו דארפסט טון פארדעם, בדיעבד יכול לברך אף בעת שמריח, אויב ס'איז שוין געשען נאכדעם אז ס'שמעקט שוין קען ער מאכן די ברכה נאכדעם, אבל לא, איז געשטאנען דא, אבל לא יברך פאר ס'קומט ארויס, פאר ס'קומט ארויף די רויך, דבסמוך לעשייתן על כל פנים בענין ולא תהיה מרחקת הברכה מהנאה, בדיעבד יצא כל שלא הפסיק בינתיים, כלקהל, סימן רו. סעיף, ביי מיר שטייט סעיף ה', אבער כ'מיין ס'איז א טעות, הא? ג'? יא, כ'מיין ס'איז א טעות, ס'איז סעיף ג'. סעיף ג' רעדט מען דארט פון דעם אז רט"ז סעיף י"ב האלט מען. אז די, אז א מענטש מאכט א, א מענטש לייגט ארויף אויף רויע, אויף א קוילן לייגט ער ארויף א א בשמים, שטייט אז ס'גייט ארויף די שמעק, זאל מען מאכן די ברכה איינמאל נאך ס'גייט ארויף די רויעך, פאר ס'קומט אן די שמעק צו זיין נאז, דעמאלס דעמאלס איז פונקט די ריכטיגע צייט עובר לעשייתן און נישט צו פרי. דאס איז געווען סעיף י"ב, און דא שטייט אז ס'טאר נישט זיין א מרחק, א ווייטקייט פון די ברכה טאר מען נישט זיין, טאר נישט זיין פון ווען מ'מאכט די ברכה ביז מ'שמעקט, אבער בדיעבד, אפילו ס'איז א לענגערע זמן, א מענטש האט געמאכט א ברכה, ס'האט זיך פארשלעפט אדער ער האט זיך פארשלעפט, ווילאנג ער האט נישט גערעדט, איז די דין איז אז ער דארף נישט מאכן נאכאמאל א ברכה, אויב ער האט גערעדט, דארט שטייט דארט די דין, הפסיק בדיבור, דיבור איז ערגער, און ס'איז א פראבלעם. לכתחילה דארף שטיין, זאגט ער, שטייט דארט מיין איך תוך כדי דיבור דארף זיין. אבער אויב ס'איז נישט תוך כדי דיבור, אויב מ'האט נישט מפסיק געווען מיט א רעדן, איז עס נאך אלץ גוט די ברכה. סעיף י"ג, המוגמר אם הוא של עץ, יעצט די די spices, די שמעק, די בשמים וואס ער לייגט ארויף, אויב ס'איז געמאכט פון א בוים, איז מברך על בורא עצי בשמים, מאכט מען דעם טאקע בורא עצי בשמים, עס גייט ארויס די שמעק, ס'איז אפילו עס קומט ארויס פון א רויעך, רעכן איך מיך פון וואס וואס דו האסט ארויף געלייגט דארט, ואם הוא של עשב, בורא עשבי בשמים, ואם הוא של שאר מינים, בורא מיני בשמים. זאגט די משנה ברורה בורא עצי בשמים, ולא נשתנה ברכתו אף על פי שנשרף על ידי הגומר אין שריפתו נקרא מכלה אותו, ס'הייסט נישט אז ס'איז אינגאנצן פארברענט א זאך, ס'איז נישט דא די זאך, אדרבה הוא הגורם שתעלה תמורתו וריח נודף, דאס מאכט ס'זאל זיין א גוטע שמעק ממילא מאך איך אויף דעם די ברכה. עשבי בשמים, העין בחיריק, והשין בשבא, והבית רפואה, כ'מיין בית רפואה מיינט אן א, מיינט א ווייז, איך ווייס נישט, אזוי מיין איך, ס'מיינט ועיין שם שמביא עוד דעת אחרת בזה. י ד, קען זיין אביסל נוגע אז א מענטש האט א אתרוג ס'שמעקט געשמאק, און א מענטש האט געלערנט די הלכות און מען האט געלערנט אז מען מאכט א ברכה אויף א פירות וואס שמעקט געשמאק מאכט מען הנותן ריח טוב בפירות, דארף מען וויסן צו מען מאכט א ברכה אויף א אתרוג וואס מען איז פון א מצוה, אדער אפשר אפשר א אתרוג פון נישט מצוה צו מען מאכט א ברכה אויף דעם אדער נישט. המריח באתרוג של של מצוה מברך עליו, איינער שמעקט א אתרוג פון מצוה, וואס הייסט וואס ער גייט נוצן פאר ד' ארבע מינים, זאגט ער מאכט יא א ברכה, אזוי האלט די ערשטע שיטה, ויש אומרים שאין מברך, אז מען מאכט נישט קיין ברכה אויף א אתרוג וואס מען מאכט ד' מינים, לכן נכון שלא להריח בו, שמעק עס נישט. יא, די ערשטע דין שטייט א מחלוקת צו א אתרוג וואס דו גייסט שאקלען מיט דעם צו מאכט א צו מאכט א ברכה אויף דעם אדער נישט, זאגט ער, שמעק עס נישט, פארוואס? ווייל אויב דו וועסט עס שמעקן לייגסט דיך אריין אין א שאלה. יש העומד המריח בפת חם, יש לו לברך שנתן ריח טוב בפת. אז עס שמעקט א גוטע ברויט, יא, דארף מען מאכן א ברכה, אדער גייסט אריין אין א bakery און ס'שמעקט זייער געשמאק, וואלט מען געדארפט מאכן א ברכה לויט די שיטה. ויש אומרים דאין לברך עליו, לכך אין להריח בו, מיט דעם טאקע למעשה מאכט מען נישט קיין ברכה, די פראבלעם איז וואס עס קומט אריין אין דיין נאז, קומט אריין אין דיין נאז. שטיקל פראבלעם. זאגט די לאמיר זעהן, לאמיר זעהן די משנה ברורה אויף די ערשטע זאך, one at a time. וואס איז מיט א אתרוג? המריח באתרוג, אין הכוונה שנטלו בידו לצאת ואגב אורחיה העלה ריח. מ'רעדט, די מחלוקת דא וואס מ'רעדט דא אז מיט א אתרוג רעדט מען נישט, האסט עס גענומען אין דיין הענט, יוצא צו זיין די מצוה, און נאך נאך יוצא זיין די מצוה געסטו עס א שמעק. עס קומט ארויס א שמעק אין דיין נאז און ממילא ווילסטו יוצא זיין די מצוה. דבזה לכולי עלמא אין לברך כדלהלן בסעיף ב'. דארט איז געשטאנען אז נעמסט א זאך צו עסן און די און די נעמסט עס צו עסן און ס'שמעקט גוט, דעמאלטס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם להריח. דארף זיין דווקא האט עס גענומען פאר ביידע ווייל דעמאלטס ווייזט א חשיבות אז ס'האט א חשוב'ע שמעק, דעמאלטס זאלסטו מאכן א ברכה אויף דעם. כיוון דאין מתכוון להריח אלא איירי כגון שנטלו לצאת להריח, דא רעדט מען אז ער האט עס גענומען סיי יוצא זיין און סיי צו שמעקן, בכהאי גוונא פסקינן לעיל דמברך על אכילתו ועל הריח, פריער האט מען אנגענומען אז מען מאכט א ברכה יא ברכה אויף ביידע, וסובר דעה ראשונה, די דעה האלט דהוא הדין בזה דמברך על נטילתו לאתרוג והריח, אויב האסט גענומען פאר ביידע זאלסטו מאכן א ברכה, ויש אומרים שאינו מברך, דלאו להריח עבידא כיוון דהיא של מצוה, ווייל ס'איז פון א מצוה שטייט עס נישט אויף צו שמעקן, סאו דאס סברה איז אז די ווארט איז אז אפילו עס איז נעמען פאר ביידע זאכן, דאס הייסט ווייל דעמאלטס דינגען זיי זיך, די מענטש נעמט עס, פרעגסט פארוואס דו נעמסט יעצט, ער זאגט איך נעם עס סיי פאר די מצוה און סיי צו שמעקן, אפילו אזוי האלט די שיטה וויבאלד די מצוה איז א very overpowering טעם פארוואס דו נעמסט עס דא, ס'איז אזוי שטארק אז איך זאג ניין אז דו נעמסט עס נישט צו שמעקן און דאס הייסט נישט גארנישט, נישט האט נישט קיין חשיבות. כז אמר אברהם בשם רשל דווקא בשעת נטילתו למצוה. די שיטה וואס האלט מאכסט נישט קיין ברכה דאס איז דווקא ווען דו נעמסט לשם מצוה. דאס הייסט ער הייבט עס אויף צו שאקלען און ער וויל עס שמעקן. אבל קודם לכן, ער וויל עס טון איך ווייס פארטאגס פאר ער האט נאך פאר ער איז גרייט צו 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 שאקלען, אדער נאכדעם, אדער אחר כך, אדער וועט מען זאגן ביינאכט. מ'איז מברך לכולי עלמא, אזוי האלט די מגן אברהם. ויש חולקים דאס איז די אליה רבה מיט אסאך אנדערע. שביעי ברענגט אסאך וואס דינגען זיך, ועיין ביאור הלכה, די ביאור הלכה ברענגט ער כמה וואס דינגען זיך אויף דעם אז מען מאכט נישט קיין ברכה אפילו פאר דעם און אפילו נאך דעם. ולכן נכון כדי לצאת מידי ספק ברכה, די דין איז, זאגט די מחבר, שמעק עס נישט, ואם הריח בו, אויב האט עס יא געשמעקט דארף מען געווארן שלא לברך, וכן דעת הגרא בביאורו אז מען מאכט נישט קיין ברכה. so למעשה וואס איז די דין מיט די מיט די מיט די מיט די אתרוג? איז די אתרוג איז אזוי ביאור הלכה האט ער א גרויסע אריכות און ער פרעגט א קשיא ברענגט א ראיה ער ברענגט א קשיא פון א פון א שלחן ערוך שלחן ערוך איז משמע שלחן ערוך זאגט צוויי זאכן הדסים זאלסטו נישט שמעקן מען קען טאר נישט שמעקן, ווייל די עיקר פון הדס שטייט אויף דעם, פאר צו שמעקן, ממילא איז אויב עס הוקצה למצוותו כאילו מען האט עס אוועק געלייגט פאר די מצוה, אסר'סטו וואס ס'איז געמאכט, ס'איז געמאכט פאר א מצוה, און ווען איך מאך עס פאר א מצוה האסטו אוועק גענומען, איך מיין ס'איז געמאכט צו שמעקן, ממילא ווען עס מאכסט עס פאר א מצוה טארסטו עס נישט שמעקן, מאך איין די אתרוג זאגט ער ניין, אתרוג איז געמאכט צו עסן, ממילא ווען די הוקצה למצוותו איז, עס עס נישט. אבער שמעקן איז משמע דארט אז מען קען יא, איז לכאורה ער פארשטייט נישט אזוי שטארק די אוסרים, אבער למעשה האט ער מורא זיך צו דינגען מיט די גדולים, און ער ענדיגט צו אז זאלסט עס נישט שמעקן, מכל, אבער ס'איז משמע דא פון זיין ווערטער אז אויב דאס איז יא געשמעק איז די עיקר הלכה אז אויב ס'איז פאר די מצוה קענסט אזוי די עיקר איז אזוי ווי די מגן אברהם אז אויב ס'איז פאר די מצוה קענסטו עס גיין שמעקן, און דעמאלטס אויב עס איז אויפגעהויבן פאר דעם פארשטייט זיך. איז ביסטו יוצא. קענסטו מאכן א ברכה. מ'דארף געדענקן אבער, מ'האט שוין אזוי ווי שוין אויסגעשמועסט, ס'איז דא א חזון איש וואס האלט אז ס'דארף זיין דווקא עומד דווקא נאר להריח, קען זיין אז דינגט זיך מיט די פשטות וואס ס'שטייט דא, אבער אזוי איז דא א שיטה, וועגן דעם אסאך האבן מחמיר געווען, און אויך דא א גר"א אז מ'דארף עס דווקא האלטן אין די הענט און טון עפעס א פעולה צו שמעקן, דאס הייסט ברענגסט עס צו דיין נאז, צו וכו' וכו', הייבסט עס אויף פאר דעם, ממילא בכלל איז עס אביסל גרינגער אז מ'זאל נישט דארפן מאכן א ברכה פאר דעם וועגן יענע סברות. למעשה איז זייער שווער, יא, איך איך קען איך קען איך קען איינעם וואס יעדע יעדעס מאל ווען יענער מאכט א יענער בענטשט נאך א ענדיג אה עס איז ממש זיין געשמאק אין יום טוב, איך פיל ביסל שלעכט נאך געלערנט עס נעמט אים אוועק די גאנצע געשמאק אין זיין זאך. so למעשה אויב ער גייט גיין שמעקן איז לויט די מגן אברהם קען זיין לויט די משנה ברורה למעשה אויב ער שמעקט קען ער דארף מאכן קען ער קען מאכן א ברכה די האב איך געזען נאכגעקוקט די ר' שלמה זלמן אין הליכות שלמה שרייבט אז מ'זאל נישט, ער דינגט זיך די די קאנט די דינגט זיך ביאור הלכה, ער זאגט זיין ער וויל פארענטפערן זיין קשיות, און האלט ניין מ'דארף מחמיר זיין און מ'טאר נישט שמעקן, און ער איז מחמיר אזוי שטארק, נישט נאר פאר די מצוה, נאר פאר יום טוב, that means א מענטש האט געקויפט פינף טעג פאר יום טוב זיין אתרוג, און דאס גייט ער טון מיט מיט דעם די מצוה, זאגט ער ווייל כ'האב עס צוגעגרייט צו טון די מצוה, איז עס נישט געמאכט צו שמעקן, דו קענסט נישט מאכן א ברכה אויף דעם. so א מענטש זאל אפשר לויט דעם זיך מונע צו זיין צו שמעקן זיין אתרוג, כדי ער זאל נישט אריינגיין אין דעם א פראבלעם, און ער פסק'נט אויך למעשה אויב א מענטש שמעקט עס יא, זאל ער נישט מאכן א ברכה ווייל ס'איז ספק ברכות להקל, מאכסט, דאס הייסט אויב דו האסט בטעות געשמעקט, מאכט מען נישט קיין ברכה ווייל ספק ברכות להקל צו מ'מאכט פון דעם א ברכה אדער נישט. וואס איז לגבי א הדס? האט מען שוין געזאגט קען מען נישט. וואס איז מיט דעם נאך יום טוב? נאך יום טוב קען מען סיי אתרוג און סיי אנדערע. יעצט פאר יום טוב אדער אדער א מענטש האט צו האט א אתרוג וואס הענגט פון זיין סוכה צו אזא זאך דעמאלטס איז נישט דא די פראבלעם. אדער קען זיין אפילו א קינד א אתרוג פאר קינדער קען זיין ס'הייסט נישט עכט א מצוה. וועט ער יא מעגן שמעקן, אבער אויב ער קען זיך אזוי אויב ער וויל זייער שטארק שמעקן דארף ער מייחד זיין א special אתרוג וואס איז נישט למצוה צו קענען שמעקן. וואס איז מיט מיט הדסים, נאך יום טוב קען מען, נישט נאר מען קען, ס'ווערט געברענגט חוות יאיר און אזוי ברענגט אויך דער שולחן ערוך ברענגט אז ס'געווען אזא מנהג אמאל אז מ'פלעגט אוועק לייגן די הדסים פון די לולב און מ'פלעגט עס אריין לייגן צוזאמען מיט די אנדערע הדסים מיט די צוזאמען מיט די אנדערע בשמים כדי צו שמעקן, דאס הייסט מ'האט גענוצט ביידע. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער נאך צוויי שטיקלעך דא, וואס איז די מיט פת? פת געשטאנען דא א מחלוקת, און האט אויך די רמ"א געזאגט די זעלבע זאך אז מען זאל נישט מאכן פון דעם א ברכה. נ ד, יש לו לברך, כמו בשאר פירות העומדים לאכילה ויש להם ריח שמברך עליהם כשנוטל אותם כדי להריח בהם, יש אומרים דאין לברך עליו, דאין זה ריח חשוב שיהא ראוי לברך, עס הייסט נישט גענוג א חשיבות צו מאכן א ברכה אויף דעם. ממילא זאגט ער לכך אין לברך אין להריח בו, ואם הריח בו אין לברך עליו. דא ברענגט ער די מגן אברהם, די מגן אברהם זאגט למעשה אויב עס יא געשמעקט זאלסטו נישט מאכן א ברכה. און אזוי ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט, אויב איך האב די אנדערע סברות אז דארפסט דווקא אויפהייבן נאר פאר דעם, איז אויב א מענטש קומט אריין אין זיין הויז און ס'שמעקט, אדער ער קומט אריין אין בעקערי און ס'שמעקט, קענסט. געמיינט אז זאלסט נישט שמעקן, פרוביר נישט צו שמעקן, עס קומט אים אריין ביי קאך, עס קומט אריין אין זיין נאז, וואס זאל ער טון? so ממילא האט ער נישט קיין פראבלעם, למעשה מאכט מען נישט קיין ברכה נישט אויף פת, ווייל ס'דא וואס האלטן אז ס'איז נישט גענוג שטארק, ס'האט נישט קיין גענוג חשיבות, און אויף אתרוג אויך לכתחילה זאל מען נישט, אויב למעשה האט מען יא געשמעקט, האט מען געזאגט ס'איז דא א משנה ברורה וואס האלט אז מ'זאל יא מאכן א ברכה, אויף למעשה איז דא אסאך וואס האלטן אז נישט, רבי שלמה זלמן און אזוי אלי' רב מיט אסאך אנדערע און ממילא למעשה זאל מען נישט מאכן א ברכה פאר אתרוג, אויב ס'איז געמאכט א אתרוג וואס איז געמאכט למצוה זאל ער נישט מאכן א ברכה. שכוח שכוח.